Sôn am swyddi. Rôl Therapydd Harddwch. Dyma Rachel Davies a Sarah Nichols, ac mae'r ddwy ohonynt yn therapyddion harddwch. Maen nhw'n gweithio'n Crystal Tips, sy'n salon harddwch. Maen nhw'n mynd i ddangos ambell beth i chi maen nhw'n gwneud yn ystod eu diwrnod gwaith, felly bant ar cart. Maen nhw'n defnyddio triniaethau i wneud i bobl edrych a theimlo'n well, a byddant yn sgwrsio eu cwsmeriad i gael gwybod beth maen nhw eisiau. Heddiw mae un o'r therapyddion harddwch yn gwneud triniaeth wynebol ar ei chwsmer. Gall triniaethau mewn salon harddwch gynnwys tylunio'r wyneb ar corff, rhoi arlliw ar yr eiliau a'r amrannau a chael gwarad ar flew. Gall tyluno fod ar y wyneb neu'r corff. Mae'r therapydd harddwch hefyd yn tyluno ac yn trin dwylo a thraed. Dyma Sarah yn paratoi ei wyneb cwsmer ar gyfer rhoi farnish arnyn nhw. Mae therapyddion harddwch yn gweithio gyda'i dwylo ac offer eraill. Maen nhw'n defnyddio cemegion pan fydden nhw'n gwneud rhai triniaethau, felly rhaid iddynt ddysgu ac defnyddio'n ddiogel. Rhan bwysig arall o'r swydd yw gwirio ac archebu'r stoc ar gyfer y salon. Ac nid dyna'r cyfan, byddai diwrnod arferol hefyd yn golygu ateb y ffôn, trefnu apwyntiadau a chymryd taliadau gan gwsmeriad. Mae Sarah hefyd yn cadw'r salon yn lân ac yn daclus. Mae angen i gwsmeriad dim ond ddiogel pan byddynt yn ymweld. I wneud y swydd hon, rhaid i chi allu gweithio'n ofalus, sgwrsio a gwrando'r gwsmeriad a rhoi cyngor ar driniaethau. Rhaid i chi hefyd fod yn heini ac actif, taclus a thrwsiadus a meddu ar y wybodaeth diweddaraf am gynhyrchion a thriniaethau. Mae Rachel a Sarah yn hoffi ei swyddi am ei bod yn mwynhau gwneud cwsmeriad yn hapus, gweithio gyda dwylo a chwrdd â gwahanol bobl bob dydd. Sôn am swyddi. Dewch o hyd i ni ar ein gwefan gyrfa cymru.lliw.cymru. Noddir gan Llywodraeth Cymru.